First Samuel ni 2 yang web kurbannya First ang tinpur nai First Samuel ni 2 web kurbannya obor se tongo Hana ni surimani Hana suri ui hai hini saka subrayung no tei ani bwkha tongthogo ani phan subrayung tongo ani kena ari rok ni bwskango ang tongthogui rwchabkha tamoni hwnba ang nini mwthangma o se tongo subrayung hai khoroksa phano kwthar kwrwi bo hai khoroksa phano kwrwi sini kaitor hai tei katirwi mannai khoroksa kwrwi kungsugui tei kok ta sasidi tei khuk haimya ta per sidi tamoni hwnba subrayung wngkha kha sinai kaitor tei bebak borokni samung no busthumo phan gwnang sengkrak rokni badu khung rok baiui thangkha phiaba phan kwrwi khe phanmankha bebak chamung kuplung tongmani tabuksanani marutukha phiaba ok khunai rok tai ok khuilia bwsakwrwi bwrwi khoroksani bwsa mankha tamokhe bwsa kwbangma bumani bwsa khoroksa phano kwrwikha subrayung se bwtharu tei mwthang piro bo borokno kwthwi hao rohor tei tisa piro subrayung se bigra bo khlaio gwnang bo khlaio bo haseo bo kario tei kuchugo bo tisao bo kwrwi rokno hani khochao chugya no borokni tektoni tisao bo habogara bwslasongni bayak swnamo tei borom gwnang achukthai o achukgo hani tongla khe subrayung se tei borokni sakao se hayung swnamo bo bini kok khananai rokno mwrwgo tamokhe borok hamya mwnakma o ma kwmanai borok sakni phan bai kwplai wngma ngwlak subrayungni kena ari rok pindrik panwrak khe sokomarjaknai bo chuknahani borokno phirang bai koknai phiya subrayung bebak hayung no bus thumnai bo bini habogara phan rwnai bini chongjak bugra no kwplai khlainai hwnkhe Elkana Rama o bini nogo ifilui thangkha tamokhe chwrai Samuel khe Shilo no tongrwkha tei o jai Eli ni bisingtwi khe subrayung no momkha Eli ni bwchlasong borok chaya gwjang borok subrayung ni kok kisa phano khwnalaya o chai rok bai borokni bisingo raida tongmani wngkha khoroksaswk Yaphar Yaphar khe o chai ni seleng muihan no rwgui tongphuru phwrwngtham gwnang tharuk tubuui phainai hwnkhe karai o tochla bisingo eba twk bisingo abo tharuk bai khokchaui mannani bebak muihan o jai ni wngo abo hai khe Israel rok Shilo o yapharna phainai rok khlaijak bai o abono karwi teibo bupham nawi horo sokpaiya sini o chai ni seleng phaiui yapharnai no hai hwnwi saphainai o chai ni banta songnani ano kisa muihan no rwdi bo nini aroni rukjak muihan no yachaklak kwthang no se yachago borok bono hai hwnwi sakha chwng bupham no horo sokgrana hwnkhe nini muchungtwi no nadi bo ihi ano tabuk se rwdi nwng rwya khe ang phan khe segui se nanai hwnwi sa o nwng.
elini bisla khorok ni sumjok sobrayungni bwskango belai kotorma wngkha tamni hwnba borok abo haikhe sobrayungni thani yafarma no chokoi pokoi khlaikha silo samuel a jora cherai samuel ephod kamchwlui chumui sobrayung no monwi tongo bisi brum bini puma bini banta kamchwlui swnamwi bwsai bai khoroknwi bisini yafarmung yafarna thankhe abono twilango heke eli elkana bai bini himno hamali rwi hai hinui sao bo samani hai sobrayung no o bwrui ni bisingtwi teibo bwsar thung rwsitung heke bebak borok nogo kiphilai o sobrayung hana no soi no hamali rwkha heke bo teibo khorok sam chwla bwsa tei khoroknwi bwrui bwsa manphi kha tei cherai samuel sobrayungni bwskango torkha lokha eli bai bini bwslachang tabuk eli belai khe chakra wngkha tei Israel rokni thani bini bwslachang khlaima no tei borok kuthum laiwi ree duglamao samung tangnai bwrwirok bai suda thulai chanai wngmani kokno bo khanawi tongo heke bo borokno hai hinui saka kha tamni norok abo hai samung tanglai ang borokni pungo norok samung hamya tongmano khwnao abo hai ta khlai di sajarok sobrayungni borok abo hai salai tongmani chaliya borok khoroksa ni thani sumjok kwlaikhai kaitor bono chubawi mano tamokhe borok khoroksa sobrayungni thani sumjok khlaikhe sabo chubawi mannai tamokhe borok buphani kok se khwnalai liya aboni bagui sobrayung borokno bwtharna bukchachangkha tabuk cherai samuel torkha lokha sobrayung tei borok bai bo chajakha elini nukhungni bagui kok diari sajakmani khoroksa diari kaitorni aroni elini thani phaiwi hai hinui safankha sobrayung hai hinui sao ang nini muchusong ha Egypt o pharaoh ni thani seleng wngwi tongbai phuru ang sak baithang nukjakkha bebak Israel bosongni bisingo ang bini nukhungno ani ochai wngmani hayao samung tangmani satrai soknani tei ephod chumnani bagui sawi nankha tei ang nuphani nukhungno Israel rok yafar paijak manwi no banta rwkha heke tamo wngwi ang borokni thani swnammano nwng aswk khamaila tei eli nwng tamni ani swlachang no borom khlaiwi ani borok yafarmani kaham kukrok no narwgwi borokni sakphung rwlang abo bai no sobrayung Israel ni kaitor hai hinui sao nini nukhung nini bosongchi nongmung ni bagui ani ochai wngnai swmai tangmani phiaba tabuk ang sobrayung saklai o ang bai hachalo tongthung tamni hwnba ano borom khlainai no se ang bo borom khlaio ano sak nangya rok no ang bo sak nanglak khanadi jora phaiwi tongkha ang nini nukhung tei bosongni bebak sikla rok no bwtharwi painai heke nini nukhungo khoroksa phano chakra borok se tonglak heke nwng tekto manwi tei kubun Israel rok no hamali rwani khamaiwi ma tongnai tei nini nukhungo khoroksa phano chakra khe ma tongla ang nini hayao samung tangnai khoroksa nini borokno bwtharya khe narwganai bo mwtwi mankhlainai tei bwkhama khamanai tei nini nukhungni tong rwgma borok sengbai bwtharjak bainai nini nesla khoroknwi hopni bai
phine hasasni sakao wngmani abono nini bagwi mari wngnai borok salsa ono khoroknwi thwibaino tei ang khoroksa soi kok khananai o jai chongan no tei bo ani muchungma twi samung tangnai ang bini bosong no swnamnai bo mol brung ani chongjak wngnai phiya nini nukhungo kwthang tongrwknai borok thwgui no bini thani phaiwi bukphai belep lepsa tei awan lepsani bagwi hai hwnwi koi phiano awan lepsa chanani ano o jai ni samung tangrwjakdi kwtal ma kwthar province kaitotun hamakhe khaitung amen.